Unnuk manna tamassami piniartuunerup aalisartuunerullu silarsuaanut appakaatissaagut, taassumalu kingorna arnanngianneq qanoruna isumalik taassuminngalu misigisaqarnikoq aamma pulaartoriumaarparput. Tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Piniartuuneq aalisartuunerlu inuussutissarsiutigalugu qanormita ippa, tamanna pulaartuma oqaluttuarilluarsinnaavaat Angutinnguaq Akkui Aapililu tamassi tamassa. Angutinnguaq, ilinni aallarteriarutta, illit qanga piniartunngornikuuit aalisartunngornikuuillu? Tassa oqartarnerata umiaraallungali ataataga angalasuummat angalaqatigilerpara. Taava naggataani nammineq imminut pilersaarusaarlunga umiatsiaartaartalerpunga uannut naleqqussinnaasoq. Tassa ukiorpassuit illit taanna aallutaraat. Suu. Akkui, illit inuusuttunnguuvutit, illit qanga taanna soqutigisarilerpiuk? Atuarfimmi anunikuuvunga 15-ileeqqammerlunga. Taava 15 ukioqarlunga piniartut appakaanniarsarinikuuvoq. Tassa massakkut 23-nik ukioqarputit, tassa piniartutut inuussutissarsiuteqarputit. Suu. Aappi. Aapili, illit? Qanganisarujussuuvunga. Tassa nunaqarfeerannguamiikkama aammalu ilinniarfiusinnaasunik allanik atuarfiinnannguami atuarnikuugama. Apersortinnagali tassa piniarnialunnik aallartippara. Tassa sapinngisannguakka aqissinnguilluunniit ila piniarnialullugit, tassa taamanikkuminngaanniilli aallartippunga suli apersortinnagu. Aappi, tassa maani Sisimiuni peqatigiiffik SAAPP-mut illit aallarniisuusimavutit ilaa? Aap, tassa tamaanga nuunnikuugatta 80-imi. Taava 1980-imi nuukkatta taamanikkut taamatut eqqarsarsimanngikkaluarpunga peqatigiiffimmi aallartitsisunut ilaassallugu. Kisianni tassa taamanikkut aallartinnialermata ilaasimavunga. Aap, Angutinnguaq, ilinnut uteqqilaariarutta, qanoq ippa piniartuulluni? Tassa qinersimagaanni piniartuuneq inuussutissarsiutiginiarlugu imminut piumaffigisariaqarpoq. Tassa sila qanoq ikkaluaraangat sunngarnissatsinnut ilinniartittaratta uagutsinnut sumiinnersut piniagassat taakkua malittariarpugut, taamaammat taakkua ilikkarnissaa aamma silalu qanoq ittoq ilikkartariaqarpoq piniartuuniaraanni. Tassa sila ilikkartariaqarpoq imminut piumaffiginissaa, aamma tassaniissaa nuannarisariaqarpoq ilaa tassa. Suu. Aalluta. Tamaasalu qanorlu nioqqutissiarinissai piniakkat taamaalinngikkutta nioqqutissiarnermut nioqqutissiagut pilerigineqarnaviannginnami. Aap. Akkui, illimmi ilinnut qanoq ippa? Angutinnguatulli tassa imminut tunniusimanissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, aap. Suu, pingaarutilerujussuuvoq. Nuannaralugulu angalasarnissaq. Piniakkallu tassami aallulluarnissaat. Taanna uanga pingaartittorujussuuara. Ja, tassa ilissi pingasuullusi piniartuuvusi. Immissinnut ilisarisimalluarpisi? Naapikulasorujussuuvugut, suu. Naapikulasorujussuusarpugut. Arlaatigummi immissinnut. Nalunngitsorujussuuvoq. Aa. Arlaannimmi immikkut arlarsi oqaluttuassaqarpa? Angalasarnerminik immikkuullarissumik eqqaamasaqarpisi? Uanga puisinniartaleramali saaffigineqartarama inunnik assigiinngitsuninngaanniit maani takutitsinissannik pilannermut. Siorna HTX-ertunut pilernikuuvunga inuusuttorpassuit ilagalugit. Taanna nuannersorujussuuvoq aamma. Alutorisimassavaat. Suu. Suu. Ilissimi arlaannik eqqaamasaqarpisi immikkuullarissumik? Eqqaamasaqarsinnaassagaluarpunga arlalinnik, kisianni maannarniu pissutaanasoralugu peqatigiiffeqarneq ilaa taanna uanga eqqaasinnaavara 1990-imi tassa aallartinnialeratsigu. Aallartinnialeqqaaratsigu isumaqarsimagaluarpugut, tassami isumarput siunertarisarput imaakkami. Peqatigiiffimmut ilaasortat ila Aningaasannguanik katersilluta ajortooruteqarneratigut taamaalillugit ila atortussat akisoqimmata ikigoqartissalluta. Taamaalilluta ikioqatigiilluta aningaasat katersannguagut taakkununnga atortarnissaat siunertaralugit ilaatigut taamatut. Taavalu taamaaleriaratta aningaasannarniarnissaq annerusumik eqqarsaatigeriaratsigu nuliagut ilaasortaatinniarlugit aliagersimavugut. Taavalu taamaalilluta maliteriassarput sanariaratsigu KNAPK-mut nassiukkatsigu tassa taannartaa ajorisimagamikku ilaatigut arnat immaqa atorfigissaartorujussuit nuliaqarsinnaapput. Taamaalillunilu piniarnermut eqqaananngilluinnartumik taanna itigartitsissutigeriarmassuk. Taavalu taanna aaqqeriarami. Aaqqeriarmat taava maliteriassannguarput aaqqeriarmat peqatigiiffik aallartippoq. Qujanartumik, taamanikkut aamma piniagassat killilersugaaruttulernerisa nalaani. Tassa allatut ajornartumik, KNAPP maani aallartinnialeratta, taanna ikiortigilluartarsimavarput aallarteqqaaratta assorujussuaq KNAPP maani ikiortarsimavaatigut. Isumaqatigiilluinnarluta tusarniaatillu ataatsimut katilluta taakkulu oqaloqatigiissigisarluta. Soorunami ilissi ilaasortaavusi ilaa peqatigiiffimmut tassunga. Suu. Suu. Aappi. Tassa taamaalilluni peqatigiiffinnguaq taanna maannamut imatorsuaq uanga akuliuffiginngikkaluarlugu uku inuusukaat makku ingerlalluarpaat. Tassalu massakkut ukiut 25 angullugit ila, peqatigiiffinnguaq taanna ingerlavoq. Aap. Arlaannik ukioq manna taava pilersaaruteqarpisi, arlaannik sutitsiniarpisi? Tassa paasiniaavugut suli qanoq pisoqassanersoq eqqarsaatersorpugut malunnartinniarlugu illoqarfitsinnut piniartut arlalissuit ikiortigiussaavugut nalunngilaat qanoq iliortussaasugut. Tusarnikuugaat. Pissanganarpoq. Ukiaru taanna ingerlannissaa pissanganartorujussuuvoq illoqarfimmioqatitsinnut malunnartitsisussaagatta. Aap. Akku illit uterfigeqqilaariartigu illit tassa 15-illu ukiorlutit piniartunngorputit. Tamanna immikkuullarilaarpoq immaqa inuusuttut amerlasuut. Amerlasoorpassuunngitsut taamatut ilittulli toqqaanikuupput. Qanoq arlaannik tusagaqartarpit inuit paasigaangamikku piniartuusutit? Tassa nuannarisorujussuuaat. Aamma kaammattorneqavissoq taama inunninngaanniit nuannarineqartorujussuuvoq. Taamatummi angalasarnissigut saniatigut aamma soorlu immaqa fiskerimessikkunni tusarniaanernilu aamma ilissi arlaatigut peqataasarsimassaasi. Siullermik peqatigiiffitsinni tassa inunnik nersornaasigassinnik aamma uagut toqqartuisarpugut siulersuisut soorlu Akkui piniarnermik aallartissimaqqaanermat una tamakkerlugu nersornaammik, kajumissaamik tunineqarnikuuvoq tassa peqatigiiffipput siulersuisui ukiut tamaasa nikerartullu tamakkua suliassarisarpaat peqatigiiffiup iluani assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarput siulersuisut. Sianerfigitittarpisimi soorlu assersuutigalugu Naturinstituttikkunninngaanniit tusarniaaffigineqarlusi? Tassa imaalaqalernikuugatta tassa ullutsinni malinnaalluta tassa tamakkuninnga assigiinngitsorpassuit tusarniutigineqartuaannarput. Aappi. Aapili illit ukioqqortunerpaariaravit. Taamanikkut piniartuunerit eqqaassagaanni massakkumullu qanoq assigiinngitsigipput pissutsit taakku eqqarsaatigalugit? Uanga tassa piniartuuleqqaarnerma nalaani, piniarniartarpugut aasakkut allatut ajornartumik soorunami aalisakkat piniarniarsinnarlugit ukioraangat allatut ajornartumik tassa umiaasannguamik, taamanikkut taamanerujussuaq piniarniarsarisarpugut sikuutillugu. Taavalu ilaanni sinaavisigut tulariarluta sikunut avammut pisulluta tamakkuninnga piniagassanik puisinik piniarniarnerput annerusumik. Taamanikkorni massakkut allaanerujussuuvoq, soorlu massakkut. Taamanikkut aquuteqalanni uagut takusaqarsimanngilagut-luunniit. Taamaammat allatorujussuaq ittumik piniarniaaseqartarpugut imarnersani sinaavini. imaannarmi tamaasa tassa taakkua sapinngisamik piniarniarfigisarpagut. Aappi, Akku, illit inuusuttunngugavit immaqa Aapilip misigisarsimasaa illit takorlooruminaatsilaassavat taama piniariaasi. Takorlooruminaatsilaarpakka. Aappi. Angutinnguaq, illimmi piniartunngoqqaaravit massakkullu, pissutsit assigiinngillat? Suu, uagut Tukutuaqqaminngaanniit aallartippunga taava umiat aquuterilinnik sukkatsikkiartuaarlunga kiisa tassami oqartarneratut uisoorneruitsianguut. Suu. Aap. Aap. Tassa massakkut februaariuvoq, issittorujussuuvoq, sikuuvoq. Avalakaareerpisi imaluunniit suli uninngavisi? Aatsaat umiarsualiipput. Qeqertani avaleqarami siku saavikkuminaatsillugu issutsittoorluni avalannaveertoortugut siullermik imaattaraluarpugut ukiut immaqa 80-ikkunni kanunga sinaavani umiatsiaaqqanik avammukaassilluta. Massakkut taamaaliortoqanngitsooruna nalerpoq. Sisimiormiut kalaaliminiulerpaat? Tassa kalaaliminertortuarujussuupput Sisimiormiut assut. Qimmilluunniit nerisassaqartinngilagut puisini saniatigut pisitiiliorsuugaluarput. Aamma angisuunik piniarniartarunnaaratta aataarsuit eqqarsaatigalugit mikisut piumanerusarmatigit. Tassa kisianni puisittarisartakkagut tamarmik Sisimiuni inuit nerivaat, nunguttuaannarpaat. Siullermik ukiumut puisit 2000 Sisimiuni amigarivaat. Suli amerlanerujussuit nerisinnaagaluarpaat. Sisimiormiut puisertortorujussuupput. Assut. Tassa taanna tassami ilissi suliffissi aamma pingaaruteqartorujussuuvoq ila aamma innuttaasunut. Nalunngilara Uummannami piniarnermut ilinniarfeqartoq. Taanna piniartuuneq, aalisartuuneq, qanoruna pingaaruteqartigisoq? Inuusuttut ilaat massakkut angalaniartut, soorlu ajutuussagaluarpoq una ila oqaluttarnera massakkut inuusuttut allaasorujussuugami atit paatsioqanngitsut sumiittut taaguleraangatigit aamma taanna ilinniarfiup sumiissusersiornermut immaqa tassami aamma ilikkarsuilaarsinnaammata tamakkua. Akku illit eqqarsaatigisinnaaviuk piniartoq taanna Uummannami ilinniarfimmut ilinniarnissaat? Eqqarsaatigisinnaavat? Taama. Naamik. Naa, immaqa. Aappi. Kisiannimi ataatsimut isigalugu piniartuuneq, aalisartuuneq, qanoruna innuttaaqatigiit akornanni pingaaruteqartigisoq taanna suliffik? Isumaqarpunga pingaaruteqangaatsiartorujussuaq pingaartumik maani illoqarfimmi soorunami, massakkut angallatit, makku avataasiutit inuppaalussuarnimmi suli inuttaqartaraluaq kisianni umiatsiaarparujussuit maani piniartaramik. Taavalu taamaalilluni illoqarfinni tamakkua neqissaqarniarneq assorujussuaq iluaqutigineqartarluni umiatsiaartoq pisariaqartagaani. Taamaammat umiatsiaarsortut unikaallakkaangata malunnartorujussuarmik kalaalimineerniarfimmi ila tamakkuninnga ussertakkaminnik assut takuniakulaalertarput. Uanga pingaaruteqartorujussuartut nalilersinnaavara taamatut umiatsiaarsortut piniartarneq. Piniartummi atugaat taakku eqqaassagaanni tusagassiutini ilaa arlaliarluta tusartarpagut naammaginanngitsumik atugaqartitaasusi. Ilissi qanoq isumaqarpisi? Soorlu maani piniartut uanga umiatsiaarsortut assorujussuaq anersortarpakka ilaatigut, illoqarfinni allani umiatsiaarsortut ila qanoq ullorluunniit pingasulluunniit atugarliuallakkaangamik naammagittaalliortartorujussuupput. Kisianni maani assorujussuaq uanga nersortarikka ilaatigut atugarliulaangaatsiartaraluarpoq. Kisianni nalunngilara piniakkat qanoq killalersorneqartut. Taavalu qanoq piniarunik aamma piniarnertik taamatut ingerlaannassasoq. Taamaattumik Immaqa ilaatigut naammagittaalliorfissaasinnaasunik takkuttoqartaraluarpoq. Kisianni paasinnilluaqqissaarlutik paasisaramikku ila qanoq inuuneq ingerlasussaasut. Taakkutitaasigut assorujussuaq nersortarpakka. Akku illit aamma taamaassumaarpit? Suu. Tassa atukkasi taakku atugassarisasi naammaginarput, naammaginaraluarput. Tassami naammaginartutut taaneqarsinnaapput suu uanga isumaga malillugu. Angutinnguilluni. Umiatsiaarartut ukiut tamaasa pisassatik malillugit massakkut ingerlasarput. Taavalu ukiorpassuit qaangiupput massakkut aatsaat taama atugarissaartigilerata fabrikkerput ammarami umiatsiaararsortunut. Taamaakkami atugarliornerput massakkut qaangeriartorparput aalisakkanik tunisinnaanngornitsinni. Tassa imaakkami aalisartunngortartullu piniartunngortarpugut ukiut kaajallallugu. Naggataatungaatigut arlaannik eqqaasassavarpisi? Eqqaasassavarpunga taanna ullorsiornissatinnut atillugu assut pissangassutigigakku ukiamut iluatsinnissaa Sisimiormioqatigut kalaalimiartortinniarsarilutigit siulersuisut eqqarsaatigigatsigu. Tassami ukiorpassuarni inuutimmatigut taava uagut aamma pilliuteqarfigilaarusukkatsigit. Torrak, qujanarujussuaq tamassuma pulaalaarsinnaagassi. Neriunniarta sikuerumaartoq avalanniassaasi. Piniartuunermiik arnangiannermut. Arnangianneq taannaana suna ullutsinni soorlu tusarsaavallaanngitsoq. Taanna pulaartumik oqaluttuarilluarsinnaavaat Jeremia Kaalallu tamassa. Suu, qujanaq. Kaalat, illit siullermik arnangianneq taanna nassuiaqqaalaarsinnaaviuk? Tassa inunngornialerama ataatama arnangiassimavaanga. Takorusussimanngilanga ullut pingasut. Taamatut isumaqarpoq arnangialluni. Ilinnut qanoq issimava taamatut? Misigisaq annernarpoq. Inunngornialerluni silaqarluni annernarpoq. Tassa ikiliitigalugu uummatikkut taamatut. Jeremia, soormitaavaana illit Kaalat taamatut arnangiaffigisimagit? Taamani inuunerput, inuusuttuunerup nalaani qiimanik atorparput. Suna tamaat aamma Tunuminngaanniit kilaaliigarama. Nammineq ikiorniartunga kilaani ingerlasimavunga. Taamani piniartuinnaattunga Tunumi. Kommuni aalisartuutassiaraluarpunga tassani. Kisianni nammineq ikiorniassagaanni taamani inuusuttuunerup nalaani. Suna tamaat apeqqutissat, paasiniagassat uagutsinnittarput angutaattuta. Angut piniartuusinnaanngitsoq atorfissaqanngilaq. Nammineq ikiuisinnaanngikkuni arnat tungaani kammaqarsinnaanngilaq. Taamani. Taamaakkaluarpoq. Kisianni inuunerup aqqutaa qiviartugu kingumut. Taamani eqqarsaatit amerlasimaqaat uannut. Ataataqarnera silattortunga nammineq pilersorsinnaanersunga naluttugu. Taamaattoq kilaani, kilaa anguniarsimavara. Eqqarsanngikkaluarpungami meeraagattarama, silattoqqaarama. Kilaani ilissattunga inuunerma sinnera. Kisianni paasilerpara alliartornermi tappavani. Eqqarsaalima annerpaaq. Piniartut tagigagaakku. Meeqqamini tasiortoq. Nukippiaqqami. Anaanama saniani. Anaanama saniani toqqortarpunga. Isigilertarpara toqqortunga. Ataataraluaruma uanga aamma taamaattussagaluartunga. Qialertarpunga. Tassa ernertaarusussimagaluarputit taamani. Tassa ataataqarussussimanigaluami. Kisianni tassa panippassuaqarputit ilaa. Panippassuaqarputit Kaalat aamma tassunga ilaavoq ilaa. Kaala, taanna oqaaseq arnangiappoq suminngaanneersormaajuna? Taamaninngaanniit uanga tusartarpara taanna oqaaseq arnangianneq. Taanna. Soorlu immikkoortitaasutut misigisimalluni. Taamatut. Tassa arnaannaallusi qatanngutigiippusi. Taavalu ataatappit illit kisivit taamatut pinikuuaatsit? Suu, taamatut misigisimavunga. Tassa inersimasunngornissaata tungaanut imaluunniit? Suu. Tassami isumakkeernissaata tungaanut taamaappajaartarpugut. Massakkummi qanoq ippisi, tassa takusinnaavara, tassa sanileriissinnaagassi ajunngitsutut immaqa. Tassa ajunngilaq, massakkut isumakkeereernikuulluta iluarsinnikuuvoq. Taamatut. Qatsitilaartarpugut kisianni ajoqutaanngitsumik aaqqittarpoq. Aappi. Suu. Jeremia, ernertaanngitsoornikuunerit akueriinnarnikuuiuk? Ja, akueriinnarnikuuara ernertaanngitsoorama. Taamani una inunngormat. Angatersaa inunngormat nuannaaqaanga assut. Taamani aamma sulisartuinnaattunga ineqarnanga iluamik. Barakkimiiginnartunga. Sulisuinnaagamami. Peqqissimisarpit Kaala taama pinikuugakku? Taava arnat naluakka, anguttuunniit, arnattuunniit, meerartaarissaneerakka uanga nammineq aalajangersinnaanngitsukka soorlu tamanna paasivunga. Peqqissimisarpimmi Kaala taamatut arnangiannikuunera eqqarsaatigalugu? Peqqissimissaqaanga. Una suut araaleqartippakka tamaasa meeqqakka. Arnannguugaluarput tungumik. Kisianni una inunngornera peqqissimissuseq araaleqartipparaluunniit taassumunnga allaat. Taamani piniartunga Paamiuni piniartuullunga tigippunga, erneqqajaasoq arnaa. Taava tigikkama inoqanngitsugut. Ningertarpoq iserpoq. Ningaaminnik taasaraminga. Ningaa panittaarpulinaasinngiaq. Iikka. Oqartugali. Taanna oqaasiappuanngilaq. Iikka. Arnaq. Tassa taanna arnagiarneruvoq taanna. Nukappiaqqami perorsagassanut pinigaluara taanna aamma. Ikiortissanut. Tassa aqaateqartippat aqalaarusuppiuk? Tassa aqarsinnaavara. Takanna. Tassa. Taamani ornikkakku eqqarsaaleraanngilaq aqaateqartassattut, kisianni eqqarsaalersimavunga. Tanari, uanri, assariu, tuusariu. Ajuatannaana, quumernaa, ersinaa. Assariuga, tanariga, uanngiu, atanariuala, kukkukujuua. Atanariu, kukkukujuuq. Aappi, aap, nuann. Kaala taamatut ataatanninngaanniit Tassa ilakkut kukkukavi. Aappi. Ataatappi arnangiarnikuuaatit. Inuuninni arlaatigut tamanna sunniuteqarnikuua? Ja, ineeqqaarama qiasarpunga nipaqaavinngitsumik kiamik ippulluususinnaanangali ikertussaasuullunga nipeqarnanga. Taava uummatiga ikilerlugu putunikuugami. Aappi. Taava ukioq manna ingerlavoq suli, uummatit nakorsaaniittarpunga akuttusoorujussuarnik massakkut. 2 millimeteriinnaavoq putuga massakkut. Tassa aaqqissinnaanngilaq, mersernikuugaluarpoq, mersernera katattarpoq alliartornera malillugu. Kisianni tassa ila pereerput massakkut ajunngitsumik ilissi immissinnut pisarpusi. Suu. Aappi. Tassa uanga. Aap. Tassa meeraanerani, nalunngersuunerani, soorlu qatanngutaalu taama isigivoq. Tassa assannut assara torummat assiarigakku tassa. Tassa tiguara tiguittugu. Ajuattaaligalugu taama tigugakku peqqaarmat. Qatanngummini unganerpaanngoraluarpoq. Sunaaffali taama oqaaseq una. Naalungiarsuk suli takusimanagu. Ima oqarama, iikka arnaq. Sunaappa uummata puluttugu. Tassa meeqqatta aamma naalungiarsuk mianersoq pigisaqiarartoq uanga paasivakka aamma tassinakkut. Tupinnaq taanna. Imaallaammi arnangiannik pillugu paasisaqarnerulaarpugut, qujanarlu tamassamut pulaartorisinnaagassi. Suu, qujanaq. Taakkuuppullu tassa unnummanna tamassami aallakaatissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisigut, takussaagut.